Changsatai nisoenggipa sakantikon Salgro Salaram A·chik koborona rimchaksoa, koborrangko sulsul parakatenga. Aro gitalgipa ong·ode subscribe ka·e na·simang ianoniko gitalgipa koborko salantian knasona gita man·gen. Meghalaya TMC-ni gita football tournament-ko Ampatini Chondonpara Playground-o ong·atangaha. Football tournament-ona rangsakona TMC MLA Zenith Sangma mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. TMC-ni ong·atgipa football tournament-ona TMC-ni coordinator Malangkot G Sangma, songni nokma Grace Sangma, Bechot Sangma Youth President Ampati, Darkhan A Sangma Block Youth Leader, Homeswar Koch Block Youth President aro Brolin Sangma AITC dilgipaba dongpaha. Meghalaya TMC a·doko dingtanganiko ra·bana aro manderangna kakket dangdike on·a ine re·baenggipa 2023 election-o sorkariko rikna gita rakbee aro krengbee kamrangko ka·enga baksana chu·sokgipa ong·na ka·dongsoenga ineba parakataha. Mijal salni bako Nationalist People's Youth Front State President Meghalaya, Shri Dabo Mrong Marak aro West Garo Hills-ni District NPYF President Mr. Silvan R Marak organic carry bags-rangko na·jing bajaro suale on·angaha. Ia bag-rangko sualani miksonganiara an·chingni dongchakenggipa biap aro samtangtango donggiparangna jekai chiring chisikrangna mamung namgijaniko ba rongtalgija ong·ataoniko champengna aro manderangni an·seng baljokanina miksonge sualangaha. Organic carry bag-rang sal 90-ni ja·manon gimanga aro ia bag-rangko jakkalanichi mandena an·seng baljokanina nangchongmotgipa ong·a baksana uarang soe gimanggipa ong·ani gimin samtangtango donggipa chiring chisikna mamung namgijaniko ra·baja ine bag-rangko sualani somoio NPYF-ni Working President Dabo Mrong Marak aganaha. Pringni bako chinga National People's Party-ni chadambe dolrang Najing Bazar area-o me·su palgiparangna dingtangmancha me·suko bregipa manderangna ia ra·chakani, plastic gita dakgipa ra·chakani carry bag-ko chinga suale on·angaha, gimikanade chinga chikatna gita man·jaha. Indiba ian namen nambegipa manderangna dakchakani ba environment-na dakchakani ong·a. An·chingni salantio jakkalenggipa plastic ba polythene bag-rang an·chingni environment-na, an·chingni chiring chibisikrangna, buring bolgrimrangna namen namgijagipa ong·a. Aro indake ia plastic-rangara, ia polythene bag-rangara sogijagipa, chamgijagipa bostu ong·ani gimin an·chingni chiring chibisikrangna, an·chingni environment-na namgijaniko ra·baa. Aro sogijagipa, chamgijagipa ong·ani gimin an·ching wa·alchi uarangko so·e galon namgijagipa wal·kurang chadobae, jensalo an·ching ua wal·kurangko rangsik man·a, unode an·chingni health-na, an·chingni be·enna namgijaniko ra·baa. Police vehicle scam-o bak dongpagipa Police Officer GK Iangrai kamoni dondipatako man·aha ine Home Minister Lahkmen Rymbui parakataha. Police Officer Iangrai police-rangni jakchi re·anggipa Budbar salo rim·ako man·aha. Iangrai a·doko chamgimin fund-rangko jakkalsretani bidingo CBI dolrangchi rim·ako man·aha. Ia obostarangni bidingo CBI dolrang dingtangmancha chandianiko dakna Special Investigation Team-ko songaha ine a·dokni Home Minister Lahkmen Rymbui Sonibar salo kobor ra·timgiparangna parakataha. Iangrai kamoni dondipatako man·aha aro niam gita da·o uni kosako kamrangko ka·anggen ine Rymbui parakataha. Iangraiko Sonibar attamchibara court-ona hospital-oni jokani ja·mano rim·baha ineba Rymbui parakataha. The case have been registered and person have been arrested. So, legal process will follow. The process already suspended. Juri maharini Rongru a·briko nokma palsrukani gimin kajia ong·ani batroroenga ine koborna parakataha. North Garo Hills a·jani Bajengdoba sepango donggipa Dajong Wari Grace songni Rongru a·briko Dajongpara songni nokma Sky B Marak tangka gong lak 95-na Tura Danakreni Joban Sangmana palsrukani gimin kajia golmal ong·ani batroroenga ine koborna parakataha. Koborna uiatani Uani gitade Juri maharini a·kingo donggipa Rongru A·briko songni manderang baksa mamung chanchirimgija nokma saksan palsrukaha. Ia Rongru A·brini ku·choto dal·gipa rong·brak dongachim, indake ong·engon Dajongpara songni nokma Rongru A·briko ro·ongbikotna palsrukani gimin Juri mahari aro chrarang ma·sie ua a·brioniko ro·ongbikotaniko champengna gita guari ba bera kadulako pe·gale ro·ongbikotengani gimin Skulbar salo tom·e chanchirimaniko dakangaha. Guari kapenge donako Dajongpara songni nokma aro uni manderang pe·galenba nokma ua a·brioniko ro·ongbikotna rikenggipa nokrangko re·anggipa October 31 tariko Juri maharirang pe·gale galskaaha aro paikhanarangko wa·al so·e galaha ineba koborna parakataha. Uni gisepon Joban Sangma ua a·briko breenba ro·ongko bikotna garirangko ra·ange donenggipako da·onaba ra·angpilkujaani gimin Juri maharirang una sal 15 somoiko on·aha. Uni gisepon ua garirangko Rongru a·brioniko ra·angpiljaode garirangko nosto ka·e galgen ineba Juri maharirang parakataha. Chingni Rongru A·briko, chingni atchu, mama adarang, nokmarang, dra dondu dake chingni kapenggimin gate-rangko pe·anigimin chinga da·alo area-ni gimik manderangko okame meeting-e niamrangko dona, ua niamrangkosa chinga uiatna gita namnika. Chinga je mandean ia Rongru A·briko nokmani palsukgipako ra·a, uako on·jawa. Ia garirangko ua Rongru A·briko nosto ka·na gita garirangko ua biapo donenga. Sal 15-na ia garirangko ra·angjagenchim ong·ode, chinga chingni area-ni ba ma·drang maharini niam gita sal 15-na ra·angjaode chinga garirangko chinga chingni niam gita chinga jeba dake ningbana da·alo uiatna gita namnika. Uni gimin ka·sapae anga indake mol·molna gita namnika. Je mandean ia Rongru A·briko ra·a, Joban Sangma, nang·ko indake mol·molna gita namnika. Na·a mija chingni Turaichi re·angani somaioba, na·a phone-rango ka·e salgittamnarang anga somaiko ra·paenga. Ia garirangko na·a nosto ka·panabe, anga ra·aigen ine na·a angna call-rangko ka·a. Iani gisepan da·alo chinga nang·ni mol·molaniko knachake chinga garirangkoba nosto ka·gija chinga donenga. Uni gimin ia sal 15-na chinga ia garirangko ra·aina gita nang·na somairangko on·enga. Sal 15-na chingni somai on·gimin gita na·a ra·aijaode chinga nang·ni bostukoba chinga nie dondamna man·jawajok. Chinga area-ni gita, Juri maharini gita chinga chong·motaigenok ine da·alo nang·na bon·kame mol·molataniko on·enga. Meghalaya TMC State President Charles Pyngrope Sorao dingtanganiko ra·bana ku·rachakangaha. Meghalaya TMC block meeting-rangko aro dingtang dingtang program-rangko a·doko an·tangtangni party ba dolko bilakbatatna ong·atenga, baksana rake kamrangko ka·enga ineba parakangaha. Sorao ong·atgipa block committee meeting-ona Meghalaya TMC-ni State President Charles Pyngrope, TMC MLA George B Lyngdoh, Meghalaya TMC leader James Lyngdoh aro gipin TMC dilgiparangba dongpaha. Chinga ka·donga re·baenggipa 2023 election-o TMC chechongmotgen ine Charles Pyngrope tom·anio aganangaha. Sorani manderang dingtanganiko nangnikenga aro TMC dolsan manderangni namgnina kamko ka·enga ineba Pyngrope aganangaha. Unbaksana TMC MLA George B Lyngdoh-ba MDA sorkariko chadamberangni a·doko kamgri ong·ani batroroanina matnangataha. TMC dol chadamberangna ka·donganiko aro cholrangko on·na joton ka·enga, indiba NPP-chi dilenggipa MDA sorkari chadamberangko ka·dongagri ong·atskaenga aro galchipaha ineba George B Lyngdoh aganangaha. We need a change for Sohra constituency. Why? We have been passing through 50 years from the statehood of Meghalaya. But still, I don't see any tangible change in Sohra constituency, especially in the spheres of education, healthcare, road infrastructures, and unemployment. We want to give a change to these three agendas, which is the main agenda of the Trinamool Congress. And I hope people will vote for a change. And if you want to vote for a change, I need the support of each and everyone to make a change. Thank you. A·salni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela.